Vaat kus kudepesa siin telefoni posti otsas. Aga mina olen võtnud ette väikese rattatleti. Et täna sõidan siis Keilast Raplasse. Ja läheb teekond investeerimisfestivalile Tootsikannul. Siis Rapla Põikega. Olen jõudnud Raplamaale, Hagelisse. See paistab väike suurem küla, et siin poodi ja värki. Aga siin siis nüüd kaardi juures. Ja Hageli on siis see punane täpsel üleval. Ja sealt ma sõidan siis alla sinna Raplasse täna. Ja siit alt kaardi pealt on juba näha ka, kus läheb siis edasine teekond. Siit Lelle ja Käru ja kuskil siin kandis. Ma ei oskagi isegi öelda, kus kohas see täpselt see Tootsikannu võiks olla. Ühesõnaga kusagile siia alla ta tuleb. Hageli kirik 1891. Ja olengi mina Rapla linnas. Põhivaatamisväärsus siin, ma arvan, on see 2 torniga kirik. Päris 20. sajandi alguses ehitati see. Ja siin ümber siis väikene keskne ringtee. Et Rapla linn linnana on päris uus, 1993 sai alles linnaõigused. Enne seda külana ta on päris vana, juba mingi 1241 kuskil Taani hindamisraamatus. Aga see kirik enne seda praegast ehitist 20. sajandi algusest, et siin on mingisugune kirik asunud juba 13. sajandist, Maarja Magdalena. Rapla linn iseenesest on päris väike, siin on 5000 või natukene rohkem elanikku, aga ometi on siin kõik täitsa olemas. Toidupoodides suured ketid, mingi Coop ja Prisma ja Selver ja ühes neist siis käisingi. Ja nüüd vaatan siis 20. sajandi alguses hääbuma hakanud Paesile ehituskunsti viimast pärli, mis on Rapla kivisildi ehitatud, on siis see 19. sajandi lõpus või 20. sajandi alguses ning restaureeritud 1993 ja 2009. Selline sild ja pikkus 27 meetrit ja laius kuni 8 meetrit. Selline väike kena mikrokorter siis otse Coopi kaupluse kõrval. No ma oma ratta vedasin igaks juhuks siia tuppa, et ma ei tea, kuhu seda sinna õue jätta. Aga nihuke siis elamine. Hakkasin Raplast tulema ja hommik algas sajuga ja nüüd olen jõudnud siia Kehtnasse, Kehtna mõisa pargist praegalt ja ilusti toonekult simpatseeriv, et sellepärast mõtlesin, et võtan kaamera välja. Ja Kehtnasse tõi Raplast kena jalgrattatee. No väheke rohkem vaadet siis mõisahoonele siin. Ja samas ka väikene videovalvega siis ujumiskoht. Vesi küll ei paista kõige puhtam täna. Sain just oma telefonile sõnumi, et hea sõber, et investeerimisfestival algab õige pea. Ja mina lähenen siin Tootsikannu puhkekeskusele 3 kilomeetrit. Tegelikult see õige pea tähendab, et mingi 4 tundi on registreerimise alguseni aega. Aga eks siis saab niisama ringi vaadata. No rattaparklat ma siin ei ole näinud, nii et ma jätan enda ratta siia selle telkla taha puu külge. Loodetavasti seisab kenasti. Ja siis lähen ringi vaatama. Tund aega on ametliku alguseni aega, aga rahvas juba koguneb ja oma siis käepaalad või lindid sain juba kätte. Glamping number 2, järve ääres mingisugune telk, statsionaarne telk peaks olema, mul lähen seda vaatama. Tänase õhtu agenda siis hakkab 16.30 kuni 17.45 õhtusöögiga, varane õhtusöök küll, siis 17.45 kuni 18.00 tulevad investeerimisfestivali avasõnad,
mõningad presentatsioonid, natukene siin vestimist, kahootimist, õhtul suur networking ja pokkeriturniir ja huumi saunaõhtu ja all on siis plaan ka, alaplaan, päris suur territoorium, et tundub, et tuleb lahe. No kõigepealt siis olmeteemad, et paistab, et siin on pesemise maja. Ja paistavad selle eemal nüüd siis glampingu telgid ka. Olmeteemad, see on siis glamping number 2 telk ja minu majutus ja kuna ma siin olen esimesena, siis ma saan valida, et millist voodit ma tahan. See on siis see glampingu ala siit väljapoolt tänav. Ja teistsuguseid majutusi on ka, mingid majaputkad ja öömajad ja ilmselt need on siis esinejatele ja nii-öelda tähtsamatele tegelastele. Ja tõesti, kui mina hakkasin registreerima juba mõnda aega tagasi, nii paar kuud tagasi või midagi, siis ainult need glampingud veel olid valikus või siis lihtsalt telkimine. Kuna ma tavalist telki ei viitsi rattaga vedada, siis ma võtsin sellise pisuke järveke, järve ümber saunad, ujumine omal vastutusel. Ilm küll väga soe ei ole, külm ka just mitte. Tea, kas läheb proovima. Ala nii suur, et kohe mitu bussi veatus siin. See siin on lasketiiru. Et siin siis saab jahilaskmist teha. Saare saun. Homme hommiku vist siin peaks hakkama joogatamine. Kesksed hooned, konverentsikeskus ja Aida maja majas magajatele. Ja see konverentsikeskus ma ennist tahtsin kohe sisse. See on päris suur ja nuub, et võib moodsaid konverentsi pidada küll. Ja ootame põnevusega ürituse algust. Juhu, saab süüa, söögial on avatud. Siin siis. Ma veits ja mina olen Jana Kalm, Äripäeva suurürituste juht. Mina hakkasin alles pärast eelmist festivali vähkel viisi investeerima ja seega olen jälle sobi investori ja ma õppe kaua aega, et üha neile veel kandadele astuda. Eks näis, aga igal juhul olete juba teinud selle suve või selle aasta parima investeeringu. Ise siiralt usume, et see investeering on veel parem kui Nvidia aktsia. Ja sellist tootust vähemalt investor Toomas on investeerimisfestivalil osaledes varem saanud. No päev on päikseliseks läinud, õhtupoolik 16.41 ja on olnud siin erinevaid etteasteid esitlusi, et olen kusinasti märkmeid teinud. Mõned etteasted on nagu siukesed, kus saab päris häid ja praktilisi nõuandeid, teised on sellised lihtsalt nagu kuulamise asjad, kus ma suurt midagi kirja ei saa. Aga ma arvan, et pärast, kui ma läbi seedima hakkan neid muljeid, et siis on päris häid mõtteid. Aga minu enda kui festivali külalise tipphetk siiani on olnud siis täna hommikul, kui pärast Madis Mülleri, Eesti Panga presidendi, siis presentatsiooni ma esitasin oma küsimuse kinnisvara tulu kohta, et nimelt olin vaatanud ESRB ehk siis Euroopa süsteemsete riskide nõukogu raportit ja meid Eesti Panga raporteid ja polnud saanud nagu selget sotti sealt Eesti Panga raportitest, et mis need kinnisvara hindade prognoosid on ja samas nägin sealt ESRB raportist, et kinnisvara on Eestis üks kõige ülehinnatumaid
Euroopa riikide võrdluses erinevate mudelite alusel. Ja siis minu küsimus oli, et kuidas me siis tasakaalu nagu jõuame ja et kas järgneb siin kinnisvaratulu langus või palgad tõusevad või mis juhtuma hakkab esiteks majanduses. Ja teiseks siis soovitasin või tegin ettepaneku ka Eesti Pangal avaldada rohkem informatsiooni kinnisvarahindade kohta, panna need näiteks majanduse ülevaadetesse sisse. Ja siis esimene lause, mis siis Eesti Panga president mulle vastuseks ütles või oli see, et avaldas tunnustust, et ma üldse loen selliseid asju nagu ESRB raportid, lisaks Eesti Panga siis kirjatükkidele ja siis laskis tervel publikul, ma ei tea, palju seal inimesi võis olla, mitusada mulle plaksutada. Nii et jah, siuke väga fun emotsioon. Aga mis puudutab kinnisvaratulu arenguid, et siis ega siin väga selget numbrilist nägemust neil ei ole, et on mingid eeldused, muidugi on mingid analüüsid tehtud, et mis on seal majandusprognooside taga, aga ikkagist baasstsenaarium on, et mingit langust siit ilmselt ei tule, sest on siin positiivseid trende majanduses, et intressimäärad hakkavad veits allapoole tulema ja tööpuudus ehk liiga kõrgeks ei lähe ja palgad hakkavad tõusma ja inimeste ostujõud taastuma. Et enam-vähem siuke stabiilne ja ehk madalruu või midagi sellist. Aga ta lubas seda arvestada ja mõttesse võtta, et avaldada siis ka Eesti Panga poolt täpsemat informatsiooni, et mida nad kinnisvaratulu olukorrast näevad, mida prognoosivad, mis numbreid eeldavad. Et vaatame siis, kas asjad hakkavad mingi hetk ilmuma sinna nende majandusprognoosidesse või kusagile mujale dokumentidesse või ei hakka, et ootan põnevusega. Teadma, mis aastal said USA-s naised õiguse avada pangakonto ilma abikaasa nõusolekuta? Kas see oli 1900? Kas see oli 1947, kas see oli 1957 või 1974? Ja õige vastus on 1974. Päev hakkab õhtusse jõudma, saun avatud. Ma tean igasugu inimesi kaksikuid ja kaal, ma keegi räägin siis lavasti kuna ise millegagi elus hakkama saanud, ma pannud palun, vaata oma suud, seda midagi ostis mulle paadi, lennutas üle maa. Hommikul sai siin veel joogatatud, hommikust söödud, paari konverentsi kuulatud ja nüüd asun tagasi teele. Minu ratas on siin kenasti seisnud ja oodanud. Seekordne peatuskoht või vahepeatuskoht on siis Tohi Distilleri kohe siin Kohila külje all ja sõit siis Tootsi kannal siia kujunes õige vesiseks ja vihmaseks, nii et tegin kiiresti ja kusagil vahepeal ei peatunud. Paistab peatuspaigaks siuke üüber mõnus mikrovalter. Pärast siis glampingut täitsa tore. Tohi Distilleri kohalik siis džinnivabrik ja külastuskeskus ja ka öömaja. Oli tore öömaja, tohib sisse tulla. Rajatud on see 18. sajandil selle keskpaigas ja oli ta siis Tohisoo mõisa viinavabrik. Tohisoo mõisahoone, tänasel päeval kunstide kool. See mõis on siis 17. sajandist ja nagu ennem juba vihjatud viinavabrik, et viina ajamine oli siis mõisnike üks kõige tulusamaid tegevusi ja kuhu viina veeti, Euroopasse, aga põhiliselt kuni 90% ulatuses Venemaale. Aga see on siis üks kahest Kohilas asuvast mõisast, et Kohila pole küll suur koht, et siin on pisut üle 3000 elaniku. Ta on Alev, siis linnaline asula. Ja siin on 2 mõisa, teine on siis Kohila mõis. Siin on Kohila veel üks atraktsioon. See on vana 1875. aastal ehitatud vesiveski.
omal ajal, kui see vesiveski ehitati, siis siin jahvatati tonn jahu päevas. Hiljem renoveeriti, siis olevat tulnud 7 tonni. Aga no täna siin muidugi veski ei ole, siin on hoopis veskibaar. Veskibaar eestpoolt vaates ka. Paistab, et esmaspäeva hommiku kell 9:30. See veel avatud ei ole. Kohila kirik. Angeri ja issanda taevamise minemise kirik on selle nimi. See on siis õigusklik. Ka päris uhke hoone, et mind kohe üllatab, et kui palju suhteliselt uhkeid kirikuid ikkagi Eestimaa pinnal on, kui vaatama hakata. Et juba sellel tripil üksi olen päris mitut näinud. Siitpoolt paistab vast paremini, et päike on nagu õigemast suunast. No, nüüd on mul põhjust üle suht uhke silla minna. Vaatasin eemalt, et mis kena hoone see on, aga see siin ongi ju Kohila mõis. Kohila mõis on nüüd vanem kui Tohiseova mõis. On 15. sajandist mõisana. No see maja siin on muidugi uuem vana hoone või vanad hooned, mitu siin on olnud neid. Hävitati 1905 ja siis ehitati uus maja. Ja mingi aeg omas seda Kohila paberivabrik, aga nüüd on siin siis Kohila mõisakool. Kohila paberivabriku hoone otse siin mõisahoone taga. No see paistab suht varem ees. 1999 läks see paberivabrik siis pankrotti. Aga pankrotistunud paberivabriku ostsid keegi ära territooriumi ja mingi toimetamine siin käib, et siin on territooriumi plaan. Ja näha, mis hooned, tootmishooned ja kontodihooned ja laad siin on. No ma ei hakka siia G4S valvatud territooriumile sisse tungima. Ma arvan, et need on need endised tööliste barakid, osa neist, Tööstuse tänav. Ja osaliselt vähemasti siin ka täna elatakse. Keegi proua seal veranda peal ja joob kohvi, nii et ma ei hakka teda ka segama. Sellega on minu pikendatud nädalavahetuse trip ja väikene ekskursioon siin täna hommikul Kohilas ka sisuliselt lõppenud. Võtan kõigepealt suuna Hageri peale ja siis sealt edasi juba koju. Mingisugune pisut üle 30 kiltsa minna.